Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no yom. Hnub no kuv yog tsev neeg Qab Los Vaj. Kuv yuav los tham ib txoj neej neeg muaj lub npe tias nyab tsis hlub niam pog. Kuj yog ib txoj me neej neeg uas tu tu siab kawg nkaus li thiab os cov phooj ywg. Txoj neej neeg ntawm no kuj tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Ua ntej uas kuv yuav mus tham tus niam tsev ntawm no nws txoj me neej neeg, kuv kuj xav los thov txim ntau ntau rau ntawm peb ib tsoom me poj niam Hmoob los yog cov uas mus ua nyab yom. Peb cov poj niam ces tsis hais leej twg yeej yuav dhau lub neej ua nyab, los yog yeej yuav tsum mus ua nyab ua ntej es thiaj yuav dhau mus ua ib tug niam pog thiab yom. Yog li no, txoj neej neeg ntawm no kuv txawm yuav hais laib siab zog rau peb cov me poj niam lawm los thov sawv daws ho zam lub txim thiab yom. Rau qhov kuv kuj tsis noj leej twg nkaub tuav leej twg npe thiab, tsuas yog kuv tham raws li tus viv ncaus ntawm no nws tau muab tham tuaj rau kuv tau tham xwb yom. Yog li no, kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, nej txhua leej txhua tus yuav qee nej ib lub sij hawm los koom nrog kuv mus ua ke yom, thiab nej yuav caum kuv qab ua ntu zuj zus thiab. Txawm li cas los kuv kuj zoo siab ntau thiab kuj xav thov kom nej ho pab saib kuv zaj neej neeg ntawm no kom txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav tham tau tu siab npaum li cas yom. Yog li no, peb sawv daws sib cog mus mloog txoj neej neeg muaj lub npe tias nyab tsis hlub niam pog. Nyob rau ntawm kuv lub neej, kuv kuj yug tau peb tug me nyuam nkaus xwb yom. Kuv yug tau ob tug tub ho ib tug ntxhais xwb. Thaum kuv tus tub hlob hlob ntawd nws loj hlob tuaj mus tias me nyuam tub hluas xwb, ces nws txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj. Ces nws txawm nyiam nws tus hluas nkauj ntawd, ces thiaj li tau mus coj nws tus hluas nkauj ntawd los ua kuv tus nyab yom. Thaum no yuav tau kuv tus nyab, nws kuj tseem yog ib tug nyab uas nyuam qhuav loj xwb thiab. Ces kuj tsis paub dab tsi, tsis paub qav paub num hauv lub vaj lub tsev yom. Thaum uas kuv tus tub yuav tau nyab los tau peb tag kis rau hauv tsev tag, tag kis thib plaub ces ob tug txawm sib yaum mus noj mov los yog nyiam mus noj qhaub piam ub no rau tom tej hab xwb yom. Thaum no kuv hais rau kuv tus ntxhais hais tias, me ntxhais, koj tus nyab los yog koj tus niam tij nws tsis paub hauj lwm dab tsi, ces koj yuav tau ua hauj lwm tso es mam li qhia mus nyob nyob tom ntej no. Yog hais tias koj tus niam tij nws ho paub qav paub num lawm no los nws mam li pab koj ua hauj lwm hauv tsev. Thaum no kuv tus ntxhais los kuj nyuam qhuav loj xwb thiab, ces nws kuj cem cem kuv hais tias, qhov tiag lawm mas cov hauj lwm ntawm no nws yog nyab tej lawm xwb. Peb cov ntxhais peb tseem nyiam yuav mus ua si, es yuav kom peb los ua tej qav tej num hauv lub vaj lub tsev no es yuav ua cas na niam? Hais nyab thiab mas. Ces kuv hais rau kuv tus ntxhais tias, me ntxhais, kav liam puas chawj, yus ua ntau los yus thiaj li paub ntau xwb los mas. Koj pheej yuav mus xam khib ua tus dab tsi na? Wb yuav tau wb tus nyab los tau peb lub hlis xwb ces peb txawm npaj mus ua tshoob rau wb tus nyab. Thaum peb mus noj tshoob ces kuv los kuj nrog lawv mus thiab. Thaum no wb ho muaj ib tug phauj yuav txiv rau tom wb tus nyab lawv lub zos yom. Thaum no ces tus phauj hais rau kuv tias, ua cas neb ho cia neb tus tub tuaj yuav lawv tus ntxhais ntawm no na? Lawv tus ntxhais no yog ib tug ntxhais uas twb tsis ua noj thiab, nws niam nws txiv los twb hais tsis tau nws li. Es nej tau nws los ua nyab ces ntshe neb yuav laj koom xwb los. Thaum no kuv hais rau kuv tus phauj ntawd hais tias, kav liam puas chawj, tej me nyuam lawv sib ntshaw lawm ces yus tej laus yeej tsis pom qab yuav mus txwv lawv tau li cas li. Lawv twb sib nyiam lawm, tej zaum nyaj lawv yuav los ua noj thiab. Tsam no lawv los tseem hluas thiab tseem yau es tej zaum lawv tsis paub hauj lwm xwb. Nyob ntev xyoo mus, thaum lawv muaj hnub nyoog lawm tej zaum nyaj nws yuav los txawj khwv thiab. Ces kuv tus phauj hais rau kuv tias puas chawj mas, hais tsis hais los twb yuav tau lawm ces kav liam, ho saib mus seb nws ho yuav ua noj li cas. Yus twb yog niam ces yus ho qhia qhia thiab, tej zaum lawv nyiam yus tus tub ces nyaj lawv yuav los ua noj ua haus thiab. Thaum no ces kuj tham tso tseg li no tag, peb ua tshoob tag txawm rov qab los mus tsev. Wb tus nyab no lawv caj ceg Hmoob kuj yog ib caj ceg neeg uas zoo thiab ho muaj nyiaj thiab, ces thaum no nws niam tais yawm txiv nkawd kuj phij cuam tau khoom ntau rau wb tus nyab ntawd thiab. Ces tus nyab txawm los txog tsev, nws twb tsis paub tu nws tej khoom, ces tseem yog kuv thiab kuv tus ntxhais wb khaws nws cov khoom cia xwb. Thaum no nws tseem hais rau kuv tus tub hais tias, ua cas koj niam lawv yuav ntshaw kuv tej khoom tag npaum? Wb nyuam qhuav los txog hauv tsev xwb es niam lawv twb muab wb cov khoom khaws zoo zoo tus cia tag lawm na. Cov khoom ntawm no nws yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab los rau kuv wb ua neej xwb, es ua cas koj niam nkawd nim mus khaws cuag yog nkawd li? Thaum no kuv tus tub hais tias, txhob hais li koj, tsam niam hnov niam tu siab. Koj twb tsis quav ntsej mus khaws wb tej khoom phij cuam, es niam thiab tus muam nkawd thiaj pab muab khaws xwb. Tsis txhob xav rau tej qho nqaim li ntawm koj mas. Thaum no tus nyab txawm chim rau tus tub ces tsis kam los nrog peb noj mov thiab. Thaum no tus tub thiaj tau mus ntxias, ces nws txawm mus ntxias tus nyab rau tom txaj lawm. Peb noj mov tag ces peb ho npaj mus ua teb. Ces ib chim tus nyab thiab tus tub nkawd sib ntxias zoo siab lawm, ces tus nyab mam sawv los nrhiav tej qho uas nws xav noj noj xwb. Txawm hais tias kuv tus nyab yuav coj li no xwb los kuv xav hais tias nws tseem yau thiab nws tseem me, es nws tsis paub xwb los kav liam, ntev mus tej zaum nws yuav hloov. Ua cas nws tsis yog li kuv xav li. Tom qab no kuv tus nyab los nrog peb nyob tau ib lub xyoos ces txawm los muaj ib qho me nyuam. Ces nws nkees nkees hauj lwm hauv tsev, nws haj yam tsis ua, pluas tshais los nws yeej tsis sawv los ua noj li thiab. Thaum no yus tsis hais no ces zoo thiab, ho yog koj tsa no ces nws ua tus tsis hnov li lauj. Koj tsa tsa tsa, ntshe teb chaws twb hnov tag los nws twb tsis sawv thiab. Ces kuv thiaj li ua ib siab kav liam puam chawj tsa kuv tus ntxhais lawm xwb. Yus tus ntxhais ces yus zoo sawv tsees mus tsa thiab, yus ho ib nyuag mus diaj los kuv tus ntxhais ho hnov lawm thiab, ces kuv tsa kuv tus ntxhais xwb, ces kuv tus ntxhais thiaj li sawv los ua tshais rau peb noj txhua txhua tag kis. Tom qab uas kuv tus nyab los yug tau ib tug me nyuam, ces kuv tus nyab txawm zov rawv nws tus me nyuam xwb. Thaum no ces peb yuav mus ua dab tsi los nws zov nws tus me nyuam xwb. Kuv nrog nws zov nws tus me nyuam los nws hais rau kuv tias, Niam, kav liam puam chawj, kuv mam zov kuv, es nej muaj dab tsi ua los nej yeej meem mus ua nej. Ces thaum no kuv tus nyab txawm tsis kam nws tus me nyuam rau kuv zov li thiab. Kuv tus ntxhais mus zov los nws hais rau kuv tus ntxhais tias, Zov me nyuam yuav tsum zov kom zoo na, koj tseem ua raug kuv tus me nyuam ib qho qhov twg thiab, ces kuv yeej tsis zoo siab rau koj kiag li. Ces nyab cem cem li ntawd, ces kuv hais rau kuv tus me ntxhais tias, Me ntxhais, yog koj zov me ntxhais me no ces koj ua zoo saib na, tsam ib pliag ho ua raug nws thiab. Thaum uas kuv tus nyab los muaj ib tug me nyuam ces kuv tus tub ho hlub hlub tus nyab thiab tus me nyuam nkawd heev kawg li thiab. Nyab txawm yuav hais li cas los tub yeej yuav tag, ces nyab tsis kam nrog peb noj mov, nyab yuav noj qab qab xwb, ces kuv tus tub yeej ua qab qab rau kuv tus nyab noj xwb. Muaj ib zaug nyab hais rau kuv tus tub hais tias kom nkawd tawm tsev nkawd mus nyob nkawd. Yog hais tias nkawd nrog niam thiab txiv nyob, ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi yog nkawd tug li, es nyob coob coob los ua noj nyuaj nyuaj. Yus ua qab qab noj los tsis txaus noj, ho koj yuav ib qho nqaij los noj los yeej tsis txaus noj thiab. Thiab tsis tag li ntawd, tu qaib tu npua los tsuas yog niam lawv li tag xwb. Qhov twg los yog niam lawv, qhov twg los nug niam lawv. Lawv twb tsis paub hais tias yus twb tu thiab Txawm yus ho mus thov tau qaib ntawm yus niam lawv los yug los lawv twb tsis hais tias yog yus li, lawv hais tias yog lawv cov xwb, es kom nkawd tawm tsev nkawd mus nyob nkawd, es nkawd mus tu nkawd tej qaib npua ntawd thiaj yog nkawd tug. Ho nrog niam nkawd nyob ces mus ua teb xwb los niam nkawd hais tias yog niam thiab tus muam nkawd li. Ho tej qaib ntawd los niam nkawd hais tias yog niam nkawd li. Thaum tus nyab hais li no rau kuv tus tub ces kuv txawm los hnov. Ces tub hais rau tus nyab hais tias, yus twb nrog niam lawv nyob ces niam lawv li lawv yeej cuag yus li thiab los mas, koj pheej yuav hais dab tsi li koj na? Thaum no tus nyab txawm hais rau tus tub tias, txawm yog koj ua tsis taus txiv li ntag los koj pheej yuav nrog niam lawv nyob xwb, es qhov twg los thiaj yuav nug niam nkawd tas li xwb. Koj tsis paub hais tias kuv dhuav dhau lawm lub neej zoo li ntawm no, kuv yeej tsis xav nyob li no. Kav tsij npaj es wb mus ua wb ib lub tsev rau wb nyob wb. Niam tais thiab yawm txiv nkawd muaj dab tsi los nkawd thiaj xav pab wb, rau qhov nws thiaj yog wb lub neej. Ho tsam no wb los yog niag tub hlob thiab, wb txawm yuav khwv npaum twg los txhua txhua yam ntawm no, lwm hnub yeej yuav poob mus rau koj tus kwv ntxawg. Es niam tais thiab yawm txiv nkawd twb tsis xav pab wb na. Yog wb mus nyob wb lawm ces niam tais thiab yawm txiv nkawd yeej yuav pab wb txhua yam. Thaum kuv hnov tus nyab hais li no ces kuj ua rau kuv tu siab kawg nkaus thiab. Kuv thiaj hais rau kuv tus me ntxhais hais tias kom muab ib tug qaib los yog ob peb tug qaib ua nyab tug thiab, rau qhov hnov nyab hais li ntawd rau tub. Thaum no ces kuv tus ntxhais txawm hais tias, ab niam, yuav muab los muab xwb los mas, tej qaib no txawm yuav ua leej twg tug los lwm hnub yeej tua sawv daws noj xwb. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus tub hais tias, yog li kuv yuav muab tus poj qaib no thiab tus no rau nyab ua nyab tug es tu rau seb ho tu puas vam. Thaum no ces kuv tus tub hais rau kuv tias, ab niam, peb los twb nyob ua ke tau ntev no, me kwv ntxawg los twb loj tiav hluas lawm thiab, nws kuj mus tham tham hluas nkauj, tej zaum tsis ntev no nws yeej yuav yuav niam ntxawm thiab. Es cia nyab wb npaj tso wb yuav mus nyob wb, es hais li ntawd rau koj ua niam es koj ho hais rau txiv li ntawd thiab. Thaum no kuv hais rau kuv tus tub tias, me tub, txawm phem thiab zoo los neb ua tiag nyob, es yog koj tus kwv ho yuav niam ntxawm thaum twg lawm no los nyab neb yuav tawm los neb mam tawm. Es zaum no twb tsis tau muaj niam ntxawm es neb yuav maj tawm mus ua dab tsi? Thaum no kuv tus tub hais tias, xyov li tiag niam, nyob ua ke los zoo li nyuaj nyuaj ncauj nyuaj lus li thiab, ces kav liam es cia wb mus nyob wb. Yog kuv tsis mus npaj ua tsev rau nyab wb nyob ces ntshe nyab yuav tsuam kuv tas li xwb. Nyob tsam lwm hnub ho muaj kev tu siab thiab os niam, cia wb xum mus thaum ntxov no es mus thaum tseem sib hlub ntshe yuav zoo dua. Nyob ntev mus tsam ib pliag nyab ho ua tej yam uas rau neb tu siab thiab. Thaum no kuv quaj quaj, kuv hais rau kuv tus tub tias, me tub, ntshe koj ho hais li ntawm koj xwb. Nyob li ntawm kuv ua niam mas kuv xav hais tias tej zaum tsis tau pub koj mus na. Koj txiv los tseem mus plob hav zoov lawm es cia koj txiv los tso mam li tham rau koj txiv seb. Nyab txawm teb loo hauv tsev tuaj hais tias, niam, tsis tas yuav tos txiv li os. Cia wb mus npaj laib ces wb yuav tawm mus nyob wb xwb. Ntxov wb tsis tawm los lig wb yeej yuav tawm, rau qhov wb tsuas yog tus tub hlob xwb, txhua yam nyob hauv lub tsev no nws yuav tsum poob mus rau kwv ntxawg. Ces tej zaum wb npaj es wb yuav mus nyob wb, wb npaj thiaj yog wb lub neej. Tsam no txawm wb yuav khwv khwv los lub neej no tsis yog wb lub. Ces kuv quaj quaj, kuv txawm hais rau nyab tias, ab, hais dab tsi li koj na nyab? Lub neej tam sim no los hais tsis yeej yog neb lub thiab. Txawm neb khwv khwv ho tau dab tsi los txog hnub neb yuav tawm tsev, muaj li cas los yeej yuav faib rau neb thiab los mas. Hov yog nej tej niag khoom txhua yam hauv no wb yeej tsis txeeb li os niam, thiab li cas los tej zaum wb npaj tau ces wb yuav tawm tsev. Txawm tias txiv neb yuav kam thiab tsis kam los wb yeej yuav tawm, hais li ntawd rau koj niam paub na. Thaum no nyab hais li ntawd tag ces nyab txawm rov qab mus hais rau kuv tus tub tias kom xyoo no nkawd mus luaj nkawd ib daim teb es tsis txhob nrog peb luaj teb ua ke lawm. Thaum no ces kuv tus ntxhais hnov nws kuj hais rau kuv hais tias, kav liam puas chawj os niam, txawm tias niam tij nkawd tsis hlub peb los puas chawj, twb tseem tshuav tus kwv ntxawg wb os niam, tsis txhob tag kev cia siab. Yeej yog li niam tij hais lawm thiab, txawm li cas los tus lawm hnub yuav nrog nej nyob yeej yog tus kwv ntxawg es kav liam puas chawj. Thaum no kuv tus txiv ho mus plob hav zoov los txog, ces nyab thiab kuv tus tub hlob nkawd hais rau wb tias, tej zaum xyoo no yuav tsis nrog peb luaj teb ua ke, ob tug yuav luaj ib qho rau ob tug thiab, es tsam ob tug ho npaj tau ob tug yuav mus nyob ob tug, es ob tug thiaj yuav tau mov noj thiab ob tug thiaj yuav npaj laib teb cog ub cog no. Thaum no kuv tus txiv kuj hais rau nyab nkawd hais tias, Ob, ua li koj niam wb kuj tau tham me ntsis lawm thiab, tab sis tej zaum wb yuav tsis pub neb tawm. Phem thiab zoo los kuv tsuas yug muaj nej peb nus muag xwb, es neb yuav maj tawm ua tus dab tsi? Muaj qhov twg tsis txaus siab qhov twg tu siab los kuj los ua zoo sib tham xwb, es neb yuav maj tawm tsev ua tus dab tsi? Thaum no nyab hais tias, Yeej tsis muaj dab tsi tu siab li os txiv, tab sis ntxov wb tsis tawm los lig wb yeej yuav tawm. Kuv tus txiv ua heev hlo rau nyab nkawd hais tias, Yog teeb meem li ko xwb ces kuv tsis pub neb tawm, li cas los peb yuav tsum nyob ua ke ntawm no mus. Yog hais tias hnub twg neb tus kwv ntxawg yuav poj niam lawm es nej tsis sib haum no, yuav tawm los mam tawm, ho yog qhov uas ntawm koj hais xwb ces kuv tsis pub neb tawm kiag li. Thaum no ces tus nyab txawm chim kawg nkaus thiab, ces nws txawm los yug tau nws tus me nyuam thib ob ces nws tsis ua noj ua haus li lawm. Thaum no nws yuav qab qab taj laj los noj xwb. Nws yuav tau txiv hmab txiv ntoo los nws coj los zais ntshis rau hauv txaj thiab. Nws yuav nqaij los nws yuav me me aiv coj los ces nws muab cia kiag lawm xwb. Nws yeej tsis pub kuv tus txiv los yog kuv tus ntxhais thiab tej kwv yau noj li. Muaj tej thaum nws tseem yuav tej niag ntses lauj, nws tua tau qaib los nws tseem coj mus zais rau hauv txaj thiab. Thaum no yus yeej paub thiab yeej pom los yus kav liam xwb, rau qhov yog hais ntau ces ntshe yuav tsis zoo. Thaum no kuv tus ntxhais kuj tham tau ib tug hluas nraug thiab, ces zoo li kuv tus nyab los pheej ua dog ua dig li ntawd, ces zoo nkaus kuv tus ntxhais kho kho siab thiab nws tsis paub nrog peb nyob li. Ces kuv tus ntxhais txawm cia li khiav mus yuav txiv lawm thiab. Thaum no kuj ua rau kuv nco kuv tus ntxhais kawg nkaus. Kuv nws quaj quaj nco nco kuv tus ntxhais tas zog los nyab nkawd cem cem hais tias ib niag khaub ntxhais xwb yuav mus yuav txiv los kav tsij mus, tsam nyob lawm hnub laus laus ces tsis muaj leej twg koom. Ob tug koom los tsuas koom tau tej laus xwb, yuav koom tsis tau tej muam ntawd. Muaj tib tug muam xwb los tseem yuav tseg nrog yus nyob thiaj los ua cas? Tsuas yog muaj tus yuav ces puas chawj es pheej yuav quaj tus dab tsi? Thaum no kuv hais rau nyab hais tias, koj twb yug muaj ib co thiab, lawm hnub lawv mus yuav txiv es koj thiaj paub los mas nyab. Thaum no nyab kuj ua twj ywm tsis nim teb kuv lawm thiab. Ces kuv tus tub txawm mus nug tau ib qho hauj lwm yuav tuaj ua hauj lwm rau puag nram Vias Cas na yom, ces lawv muaj ib qho chaw ua tsawb. Thaum ntawd Suav tab tom tuaj cog ib co tsawb ntau ntau es yuav ntiav tib neeg mus zov no. Ces thaum no nyab txawm hais tias, niam thiab txiv nkawd los twb laus lawm, nyob los ua liaj ua teb xwb, ces kom niam thiab txiv nkawd mus zov tsawb rau puag nram ub, es thiaj li muaj nyiaj siv thiab peb lub neej thiaj tsis txom nyem. Niaj hnub nim no tsuas yog ua liaj ua teb xwb nkaus, tsuas yog tau qhov mov los noj ib hnub dhau ib hnub xwb. Tab sis muaj ib chim nyiaj qhov twg los siv, zoo li nyab es nyab twb tsis tau tes mus khwv nyiaj, tsuas yog tau mus nqa tom niam tais thiab yawm txiv nkawd los siv xwb. Es nyob li ntawd peb tsev neeg Hmoob no pluag los pluag twb tsis txawj mus khwv nyiaj ib qho qhov twg li. Es tsuas yog Suav tseem yuav mus zov tsawb ces kom wb ob niag niam txiv laus kom tsij mus, tsam nyob lwm hnub wb tus tub ntxawg yuav poj niam, es wb nta tsis tau, thaum ntawd nyab nkawd yuav tsis kam nta. Ces kuv chim chim siab kawg los kuv kuj tsis teb nyab dab tsi thiab. Kuv tsuas yog hais rau nyab hais tias, luaj av los yus twb muaj ua lawm ces kav liam puas chawj. Ib txwm koj txiv peb twb ua noj ua haus los laus li ntawm no peb twb nyob tau. Es yog nej tej hluas yuav mus ua zog los nej kuj mus, es ho tseg ob tug me nyuam rau wb zov. Es sis txhob maj maj muaj me nyuam lawm es thiaj tau tes mus khwv nyiaj. Thaum no nyab hais rau kuv tias, ho yau, yog kuv tus me nyuam loj zog ces kuv yeej yuav coj mus xwb los mas. Kuv yeej tsis tseg nrog neb nyob li thiab os niam thiab txiv. Kuv ob tug me nyuam kuv yug tau lawm, kuv mus qhov twg kuv yeej yuav coj nrog kuv mus. Ho nyob li ntawm wb tus tub hlob ces ncauj lus tsawg tsawg thiab, ces nws txawm nyob ntsia nyab peb sib cav xwb. Kuv chim chim siab kawg nkaus li, los hais ntau ces ntshe yuav sib cav sib ceg es yuav nrov thoob lub niag zos, ces kuv txawm kav liam puas chawj lawm thiab. Kuv tus ntxhais mus yuav txiv tau peb tag kis xwb ces tus vauv lawv txawm tuaj ua tshoob. Kuv nim quaj quaj rau kuv tus me ntxhais Sua hais tias, me ntxhais, ua cas koj nrog kuv nyob es twb hnub hmo tsis ntev, ua cas koj nim mus yuav txiv es kuv nim nco nco koj kawg nkaus me ntxhais. Hnub no koj hla ib rog mus ua koj lub neej lawm, nws tsis zoo li koj mus ua qhua es koj mus nyob hnub puav koj yuav rov qab tuaj mog. Mus ua koj lub neej lawm es rau rau siab mus khwv es koj lub neej thiaj tsis txom nyem. Koj tej dab laug koj txiv wb thiaj yuav tau lub chaw ntoj chaw thuv. Yog koj mus ua koj lub neej es koj tsis txawj mus yoog koj tsev neeg, niaj hnub sib cav sib ceg ces koj txiv wb yuav tsis tuaj tsuj koj lub taw rooj ib tawm li. Ho yog koj mus uv tau, koj mus ua tau koj lub neej ruaj ntseg thiab koj rau siab ntso khwv, ces wb thiab koj ob tug dab laug thiaj li tau lub chaw vam thiab thiaj li tau lub chaw tuaj ntoj tuaj thuv nawb. Kuv tus ntxhais quaj quaj tas zog, thaum lawv ua tshoob tag ces lawv txawm rov qab mus tsev tag lawm. Ua cas ib sim niam ntxhais es yus yuav nco yus tus ntxhais tshav ntuj nrig. Yus tus ntxhais yuav txiv hlo, ces yus tej vaj tej tsev niam sib khav lawm tiag. Muab tej niag khoom vaj khoom tsev los yog nws tej tub sau phij cuam rau nws tag thiab. Zoo li yus tus ntxhais ib txwm nrog yus nyob, yus nim nthe suab loj suab yau los nim yog yus tus ntxhais. Mus qhov twg los yus ib niam ntxhais niam mus rau ub rau no, lom zem xauv npo, thaum chim los nim zoo tham qhib siab lug. Thaum uas kuv tus ntxhais mus yuav txiv lawm kuj yog ua rau kuv tsis paub nyob tag nrho hauv lub tsev. Thaum no nyab ces cem kuv hais tias nws mus ua lub neej xwb es nim yog mus dab tsi los cas pheej yuav quaj tag npaum. Peb tej no los yuav nej tej tub los peb niam lawv yeej nco peb npaum ko thiab los mas niam, es txhob quaj quaj. Thaum no ces nyab txawm hais rau kuv tias tej niag tub ub no ntawd qub cuag li los tseem muab sau phij cuam tag rau neb niag ntxhais thiab, tsis txaj muag rau Hmoob los ua cas lauj. Thaum no kuv quaj quaj kuv yeej tsis teb li, tab sis kuv tus tub ntxawg txawm hais rau kuv tus nyab ntawd hais tias, niam tij, ua cas koj tseem yuav los hais ub hais no rau niam thiab? Koj twb muaj ib co niag ntxhais thiab, ob hnub koj yeej yuav paub hais tias yog vim li cas tej laus lawv ho quaj rau lawv tej me nyuam. Thaum no niam tij hais tias, Yus yuav poj niam kav tsij yuav thiab los mas koj na, pheej yuav nyob ua hluas nraug ua tus dab tsi? Yuav poj niam thiab los khwv noj khwv haus sib pab. Yus yuav poj niam kav tsij yuav thaum ntxov no, thaum niam thiab txiv nkawd tseem muaj zog mus khwv es nkawd tseem nta tau koj. Txhob cia nyob lawm hnub tag tej laus lawm, koj tij laug wb tsis nta koj li na. Thaum no kuv quaj quaj, kuv hais rau kuv tus tub ntxawg hais tias, me tub, koj tham puas muaj hluas nkauj nyob rau qhov twg? Yog koj tham muaj hluas nkauj es xav yuav no los kav tsij yuav. Tsam lwm hnub tsis muaj koj txiv wb lawm es niam tij nkawd tsis nta koj, es koj lub neej yuav txom nyem os mog. Thaum no kuv tus me tub ntxawg hais rau kuv tias, hluas nkauj ces kuv yeej tham muaj thiab kawg, tab sis kuv saib niam tij lawv xwb ces twb txaus dhau lawm. Cov poj niam no ntshe tib lub siab xwb os niam. Pom niam tij lawv xwb ces kuv cia li ntshai yuav poj niam li lawm thiab. Thaum no kuv hais rau kuv tus tub ntxawg hais tias, koj twb pom koj tus tij laug lawv lub neej zoo li ntawm no lawm. Yus mus tham hluas nkauj yus kuj ua zoo xaiv, yus kuj ntsuas seb tus hluas nkauj twg lub siab ntev lub siab tus, yuav los tuav tau lub neej thiab yuav los hlub tau koj txiv wb los pob. Thaum no kuv tus tub ntxawg hais rau kuv tias, ab, hluas nkauj ces thaum yus tham tus twg los yeej hais lus zoo kawg nkaus li thiab tiag niam. Tab sis yus tsis paub luag tej lub siab uas luag tej muab zais tob tob ntawd xyov luag yuav phem npaum twg. Kuv hais rau kuv tus tub ntxawg tias peb ua neeg nyob tsis muaj ib tug neeg twg nws yuav zoo tag 100% li os me tub. Yeej muaj qhov phem thiab yeej muaj qhov zoo, lub ntuj twb txawj tshav twb txawj los nag. Yog koj hlub nws thiab koj ua zoo rau es nws txawj ua zoo rau koj. Yog tus hluas nkauj uas koj mus tham nws xwb nws twb cem koj heev lawm, ces koj yuav tau nws los nws tseem yuav cem koj tshaj ntawd na. Es koj yuav tsum yuav tus hluas nkauj uas koj mus tham es nws mloog koj hais ntau xwb, nws twb tsis cem koj, mas thaum yuav tau nws tseem cem koj qees nawb me tub. Kuv tsuas hais li no qhia koj xwb, es koj ho mus xaiv koj seb koj yuav xaiv tau tus zoo li cas. Thaum no kuv tus nyab uas yog tus tub hlob tus poj niam ntawd kuj los tau tus me nyuam thib peb, kuj yog ib tug me tub ntxim ntxim hlub kawg nkaus thiab. Tom qab uas kuv tus nyab nyob nruab hlis puv ib hlis lawm, ces kuv tus me tub ntxawg ho mus yuav tau nyab los rau hauv tsev thiab. Thaum no kuv tus tub ntxawg mas yog ib tug neeg uas tsis siab heev, yog thwj neeg nrab uas rog rog tsawv tsawv na yom. Ces kuv tus tub txawm yuav tau ib tug poj niam uas siab ntshua, tsis tshua rog pes tsawg thiab. Thaum yuav los tau peb tag kis peb ua plig ces kuv tus nyab hlob txawm hais tias, cas mus xaiv poj niam es yuav yuav tej tug niag poj niam yuag tag npaum li, twb tsis muaj xub ntiag li es ua cas ho muaj siab rau. Rau qhov tau kuv tus nyab hlob nws ho hais li ntawd mas kuv tus nyab hlob ntawd nws yog ib tug neeg uas rog muaj nqaij na, ces nws hais tau thiab nws thuam thuam neeg kawg nkaus li. Nws hais li ntawd los kuv tus tub ntxawg txawm hais rau kuv tus nyab hlob ntawd hais tias, niam tij, es kuv twb tsis nyiam cov rog li koj ne, kuv nyiam cov kom yuag ib yam kuv tus poj niam ntawm no, es kuv thiaj txhob txwm mus yuav tus yuag yuag li ntawm no. Thaum uas ua plig tag ces kuv tus nyab hlob txawm hais rau kuv thiab kuv tus txiv wb hais tias, niam thiab txiv, neb puas muaj nyiaj lawm? Kuv tus me nyuam mob mob li thiab kuv xav tau ib qho nyiaj coj mus kho kuv tus me nyuam. Thaum no kuv hais rau tus nyab hlob tias, nyiaj mas yuav kom wb muaj wb yeej tsis muaj na nyab. Wb tshuav ib nyuag qho uas yog wb tus me ntxhais qhov nqi tshoob xwb, tab sis qhov ntawm no wb yuav tseg mus ua tshoob rau me tub ntxawg, es tej zaum wb yuav tsis muaj nyiaj muab rau neb. Thaum no kuv tus nyab hlob ntawd txawm hiav muag nti. Nws hais tias, o, yog neb yuav tseg mus ua tshoob rau neb tus me tub ntxawg xwb no los puas chawj? kuv mam mus nqa tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces thaum no nws txawm mus rau tom nws niam thiab nws txiv nkawd, xyov nws mus hais li cas rau nws niam thiab nws txiv nkawd, ces nws txawm mus nqa tau ib qho niag nyiaj los tsev. Ces kuv tus nyab ntawd thiaj coj nws tus me nyuam coj mus kho tom hoo maum tau peb hnub thiab ces nkawd mam li los tsev. Thaum no kuv tus nyab chim chim, kuv tus nyab ntawd txawm hais tias, niam thiab txiv nkawd twb tsis hlub wb li, wb tus me nyuam mob npaum no wb coj mus pw tau peb hnub rau nram hoo maum, nkawd twb tsis tuaj xauj txog li. Nkawd ua phem npaum no rau wb, nkawd tsuas hlub nkawd tus me tub ntxawg xwb. Tso wb npaj tsev, wb yuav tawm tsev, wb tsis nrog niam thiab txiv nkawd nyob lawm. Nkawd tsis hlub kom ncaj, nkawd hlub nkawd tus tub ntxawg xwb. Thaum no ces kuv tus tub hlob nkawd txawm mus yuav kiag tau ib qho av, nkawd cia li mus npaj tsev tsuag tsuag laib ces nkawd los hais rau kuv thiab kuv tus txiv wb hais tias, niam thiab txiv, hnub no me kwv ntxawg los twb yuav niam ntxawm los tsev lawm, ces peb los coob lawm thiab, ces tej zaum koj nyab wb yuav tawm tsev mus nyob wb lawm. Wb twb mus yuav tau av thiab wb twb npaj kom nplog ua tsev yuav tiav lawm, ces tej zaum wb yuav mus nyob wb lawm. Es xyoo no tej zaum nyias yuav npaj luaj nyias teb es nyias thiaj tau mov noj na. Tej zaum wb yuav tsis ua teb nrog neb ob tug laus lawm los neb txhob xav li cas. Thaum no kuv tus txiv kuj hais rau kuv tus me tub hlob nkawd hais tias, 90 los neb yuav tawm tsev xwb xwb li, ces wb ua niam ua txiv wb kuj tsis pom qab yuav cheem neb nrog wb nyob thiab. Wb los laus lawm, neb nrog wb nyob los wb hlub tsis tau neb lawm. Ces nyob ntawm nej cov me nyuam xwb, zaum no nej kuj loj hlob nyias ua tau nyias txiv lawm. Es yog neb hais tias neb yuav tawm tsev no los wb yeej tsis txwv neb. Ces kuv tus tub hlob thiab nyab hlob nkawd thiaj mus nqa tau nyiaj tom niam tais coj los ntiav nplog ua nkawd lub tsev. Twb yuav tiav lawm tiag tiag, ces thaum no nyab hlob thiab kuv tus tub hlob nkawd thiaj los hais rau wb ua niam ua txiv hais tias, ua li wb yuav mus nyob wb thiab, wb tsis muaj nyiaj txaus ua wb lub tsev lawm. Wb mus nqa tau ib qho tom dab laug nkawd lawm thiab, tab sis tsis tau duav kom txaus wb lub tsev. Es ua li neb yog niam yog txiv es neb ho puas muaj nyiaj pab wb ua tsev nyob? Thaum no wb hais rau nkawd hais tias, wb los nyuam qhuav nta koj tus kwv ntxawg lub tshoob tag ces wb tsis tshuav nyiaj lawm. Es hnub puav los yog ntu twg khwv tau nyiaj no wb yeej yuav pab neb thiab, tab sis tsam no ces tsis muaj li lawm. Es ua tsis tau tiav los peb lam nyob li no mus ib ntus kom txog lub caij uas peb khawb qos es tau nyiaj tso, wb mam li muab ib qho nyiaj rau neb coj mus pab neb ua neb lub tsev. Thaum no ces kuv tus tub hlob thiab nyab hlob nkawd kuj kav liam puas chawj thiab. Ces tab tom peb mus khawb qos ces thaum no kuv tus nyab ntxawg los muaj ib qho me nyuam nkees nkees thiab, ces nws txawm mus khawb tsis tau qos ces nws nyob hauv tsev xwb. Ces kuv thiab kuv tus txiv nrog rau kuv tus tub ntxawg thiab kuv tus tub nyab hlob xwb yom. Ces thaum no nkawd tus me nyuam loj loj ntawd twb zov tau tus me nyuam me aiv ntawd lawm, ho tus nrab ces twb mus kev tuj taus rau ub rau no, mus kev khiav thoob tsev lawm los yog na yom. Ces thaum no peb thiaj mus khawb qos. Ces kuv tus nyab hlob txawm hais tias, ua cas niam thiab txiv nkawd twb laus lawm es nkawd tsis nyob rau hauv tsev es tseg tus niam ntxawm tuaj, es tseem yuav tseg tus niam ntxawm nyob rau tom tsev ua dab tsi? Niam thiab txiv nkawd mas yeej hlub niam ntxawm tshaj hlub nkawd es thiaj li tseg niam ntxawm nyob rau tom tsev xwb. Thaum no ces kuv txawm hais rau kuv tus nyab hais tias, me nyab, txhob hais li ko. Thaum ub los koj muaj me nyuam koj twb nkees nkees thiab wb twb tseg koj nyob hauv tsev thiab ne. Thaum no ces kuv tus nyab hlob txawm hais tias, thaum ub kuv nco tau mas neb yeej tsis tseg kuv nyob li, tab sis kuv nyob kuv lawm xwb. Kav liam txhob tham, tham ntau los ntshe yuav hais rau nej tej laus tu siab xwb es puas chawj. Txawm yog kuv ntshai tsam nyob ua ke zoo li no, kuv thiaj yuav kom wb tawm tsev wb mus nyob wb es nyias mam khwv nyias, Lwm hnub txawm niam ntxawm nkawd yuav khwv tau thiab tsis tau los kav liam puas chawj nej. Thaum no kuv hais rau kuv tus nyab hlob hais tias, yog los mas kav liam puas chawj, neb yuav tawm los neb tawm neb. Nyob ua ke coob coob los nyuaj nyuaj ncauj nyuaj lus li os. Ces thaum no nyab txawm chim kiag qhov no thiab, ces los txog tsev nyab txawm hais tias, rau rau siab khawb qos tso kom muag qos kom tag es yuav muab nyiaj coj mus rau nkawd ua tsev. Ces peb los khawb cov qos no tag nrho, ces txawm muab faib kiag ib nrab rau tus tub nyab hlob nkawd mus ua nkawd lub tsev tiav kiag. Ces nkawd thiaj sau nra mus nyob rau tom nkawd lub tsev lawm. Thaum no kuv tus tub nyab hlob nkawd kuj los ua ib pluas mov rau wb noj thiab, ces nkawd los hais tias nkawd twb nrog wb nyob los tau ntev lawm. Zaum no tus kwv ntxawg los twb yuav niam ntxawm lawm thiab, ces nkawd mus nyob nkawd es kom wb ua niam ua txiv txhob tu siab rau nkawd, nkawd tsis muaj dab tsi, nkawd tsuas yog ua ib pluas mov ua wb tsaug los yog ua ib pluas mov rau wb noj xwb. Ces peb thiaj muab pluas mov ntawd noj tag. Ces kuv tus tub nyab hlob ntawd nkawd thiaj mus nyob nkawd rau tom nkawd lub tsev tshiab lawm. Nkawd kuj mus nyob nkawd ib nyuag ntu, ces zoo nkaus peb kuj nyob ntsiag to thiab. Tom qab uas kuv tus nyab ntxawg twb ho los tau ib tug me nyuam thawj thawj, tug me nyuam ntawd kuj yog ib tug me nyuam tub thiab. Thaum no ces tus nyab hlob nkawd kuj tuaj saib thiab nkawd kuj yuav khaub ncaws me ntsis tuaj rau. Ces kuv tus nyab hlob txawm hais tias, thaum i niam thiab txiv nkawd twb tsis hlub wb, nkawd twb tsis yuav khaub ncaws dab tsi rau wb tus me nyuam li, rau qhov wb ho yug tau tus me nyuam ntxhais ua ntej, es tej zaum nkawd twb tsis xav yuav khaub ncaws rau. Zaum no koj muaj hmoo koj yug tau ib tug tub, niam thiab txiv nkawd nim yuav khaub ncaws yuav khaub hlab rau koj qhwv me nyuam. Thaum no kuv nyob nraum zoov kuv txawm hnov kuv tus nyab hlob hais li ntawd, ces kuv hais rau nyab hais tias, txhob xav li ko nyab, thaum ub koj txiv peb tseem txom nyem es wb thiaj yuav tsis tau xwb. Zaum no yog neb tseem yug muaj no los wb yeej yuav yuav tuaj rau neb thiab, es txhob hais li ko thiab txhob xav li cas. Thaum no ces kuv tus nyab hlob txawm hais tias, thaum ub qhov niag khaub hlab xwb yeej tsis kim npaum tsam no thiab, yog neb xav yuav ces neb yeej yuav tau kawg. Tiam sis yog neb tsis nyiam kuv es neb tsis yuav xwb. Kuv twb hnov neeg hais tias kuv yog ib tug nyab uas tsis paub qav paub num es neb tsis xav hlub tsis xav koom no. Thaum no kuv hais rau nyab tias, nyab, koj ua zoo hais laiv, seb leej twg yog tus hais li ntawm koj rau koj, es kuv no cas tsis tau hais li ntawd rau koj ib zaug. Tus nyab hlob txawm hais tias, yeej muaj neeg hais kuv thiaj li paub. Ces tus nyab hlob txawm sawv tsees los mus tsev lawm. Tom qab no ces kuv tus nyab ntxawg ho puv hli, ces tsis muaj txoj hmoo thiab, kuv tus me thaub los yog kuv tus txiv txawm ho mob mob. Ces kuv tus tub ntxawg thiaj tau mus yuav npua coj los rau peb ua neeb kho tag los tsis zoo thiab, ces thiaj li tau coj mus hoo maum tag los ib nyuag qhais zog xwb, ces rov qab los rau hauv tsev ob hnub cas txawm rov qab mob heev heev thiab lauj. Thaum no ces tsis muaj nyiaj li lawm, thiaj li tau mus tham rau kuv tus tub nyab hlob nkawd. Ces thaum no tus nyab hlob txawm hais tias, kuv twb hais tias kom nej mus khwv es nej thiaj muaj nyiaj, saib tsam no muaj mob tuaj lawm tsis muaj nyiaj mus kho, es seb yuav ua cas, txoj me kev tsis mus khwv noj khwv haus. Thaum no kuv tus tub hlob hais tias puas chawj, hais tsis hais los tej niam tej txiv twb muaj mob lawm es txhob cem cem lawv li ntawd thiab, kom nkawd tuaj saib. Thaum no ces kuv tus tub nyab hlob nkawd thiaj li tuaj saib. Ces peb thiaj rov qab muab kuv tus txiv coj mus rau nram hoo maum, ces thiaj coj mus kho tau ob hnub ces mam zoo, ces thaum no mam rov qab los tsev. Tus nyab hlob mas nws cem cem kawg nkaus, nws hais tias niam thiab txiv nkawd twb hlub tsis ncaj li, tab sis thaum muaj mob no ho paub tias muaj nkawd thiab, es tseem yuav tuaj vam txog nkawd ua tus dab tsi, twb tsis hlub nkawd li. Kuv tus nyab hlob mas nws chim dab tsi nws yeej ntsw yus tas li xwb. Kuv tus nyab hlob mas nws cem cem nws cov me nyuam tsis pub tuaj pem wb ob tug ua pog ua yawg li. Lawv tuaj qhov zaus txog pem wb, wb hais tias ua cas lawv tsis tuaj saib wb, wb twb nco nco lawv cov me nyuam li. Ces wb cov xeeb ntxwv hais rau wb tias lawv xav tuaj kawg nkaus thiab, tab sis mas lawv niam ces cem hais tias kom lawv txhob tuaj pem wb ua pog ua yawg, wb twb tsis hlub lawv tsis nyiam lawv es kom txhob tuaj. Tab sis lawv los kuj nco nco wb ua pog ua yawg thiab es lawv thiaj li tuaj saib xwb. Kuv tus nyab ntxawg nws kuj mus cuav zos txog rau nram kuv tus nyab hlob nkawd, ces xyov yog nkawd sib tham li cas ces nyab ntxawg los txog tsev, nyab ntxawg kuj los ua phem phem rau kuv thiab. Nws ua tau zaub tau mov los nws noj nws tsis hu yus. Nws noj nws dub muag txig xwb, nws puag nws tus me nyuam thiab nws noj xwb. Ho yog thaum twg kuv tus tub ntxawg nyob thiab no ces nws kuj hu yus thiab. Rau qhov kuv tus txiv los laus laus lawm thiab ces nws muaj muaj mob kawg zoo ib ob hnub los rov qab mob dua thiab. Ces kuv tus txiv thiaj li tau haus yeeb. Thaum no ces zoo nkaus tus nyab ntxawg los kuj tsis tshua xav hlub wb ob tug ua niam ua txiv thiab, rau qhov lawv cov nyab ces lawv nyiam mus nyob ua npoj ua ke. Ces thaum lawv mus nyob zaum ua ke lawv tsuas yog hais yus cov laus xwb. Thaum no ces kuv tus nyab ntxawg txawm tig los ua phem rau kuv thiab, kom nws cem yus los nws tsis cem li na, tab sis mas nws noj tej yam qab qab ces nws muab noj tag lawm, ho muaj qho yam ces nws noj tsis tag los nws muab coj mus cia zoo zoo lawm. Thaum kuv tus tub ntxawg nyob ces muaj qab muaj tsuag los peb sawv daws noj thiab, tab sis yog kuv tus tub ntxawg mus ua hauj lwm los yog mus khwv nyiaj rau lwm qhov lawm, ces kuv tus nyab yuav tej yam qab qab tom tab laj los noj, xws li txiv hmab txiv ntoo los yog yuav nqaij los noj, ces nws noj tag ces nws tsis tseg rau yus, ho yog nws noj tsis tag ces nws muab coj mus khaws cia rau hauv txaj lawm thiab. Tom qab uas kuv tus nyab ntxawg twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab, ces thaum no kuv thiab kuv tus txiv wb kuj laus lawm, ces nyab hais lus rau kuv los kuv tsis tshua hnov lus zoo thiab, ces zoo nkaus nyab txawm pheej ntxub ntxub kuv kawg nkaus. Thaum no ces nyab nquag nquag mus nram kuv tus nyab hlob ces xyov ob tug tham dab tsi lauj. Thaum no kuv ob tug nyab nkawd txawm sib hlub lawm ces nkawd mus noj nyob ua ke. Kuv tus nyab ntxawg rov qab los txog tsev ces nws txawm ntxub ntxub kuv tus ua niam kawg nkaus. Nws tus me nyuam los nws txawm pib ua ib yam kuv tus nyab hlob ua thiab, nws tsis xav pub nws tus me nyuam rau kuv puag. Nws hais tias kuv laus lawm thiab kuv yog ib tug neeg qias neeg, es kom txhob puag nws tej me nyuam, tsam nws tej me nyuam muaj mob. Thaum no yus lag lag ntseg thiab ces yus hnov qho los xwb, ces yus kuj tsis paub hais tias nws hais li cas tiag thiab ces txawm tsis teb nws. Ua cas tom qab no kuv tus nyab hlob muaj ib qho me nyuam es nws los yug, ua cas yug tsis tau nws tus me nyuam li. Ces mob mob nws lub plab kawg nkaus, nws mus pw tau ib hnub ib hmos rau nram tsev kho mob los yug tsis tau nws tus me nyuam li thiab. Thaum no ces kuv tus tub hlob ib sij ib xov tooj hu los nrog kuv tham. Ces tab tom peb muaj ib tug niam ntxawm nyob rau ntawm tog tsev thiab nws pheej tuaj nrog kuv nyob ua si tham pem. Ces nws hais tias tej zaum yog nyab ua phem phem rau kuv thiab nyab hais lus saib tsis taus kuv, es tej zaum yog khaum nyab lawm es nyab thiaj yug tsis tau tus me nyuam no. Yog hais tias tsis xav li cas ces kom los tos kuv tus ua niam tso, kuv mus ntxuav tes rau nyab haus nyab thiaj yug tau tus me nyuam. Tab sis mas tus nyab tsis kam, tus nyab hais tias puas chawj, yog yug tsis tau los kawg phais xwb es kav liam. Tus nyab tsis kheev li, cuaj kaum los tus nyab tsis kam los tos kuv thiab. Ces thaum no kws kho mob hais tias mob plab ntev dhau lawm, yog tsis phais ces ntshe yuav tsis tau, es kom cia nais maum muab phais. Ces thaum no nais maum thiaj muab tus nyab hlob ntawd phais ces thiaj yug tau tus me nyuam los. Ces tus nyab hlob hais tias nkawd twb yug tau ib tug tub ntxiv thiab ces nkawd twb muaj ob tug tub ob tug ntxhais lawm, ces puas chawj tsis yug lawm. Ces tus nyab hlob, kuv tus nyab hlob ntawd txawm tsis kam yug me nyuam ntxiv, ces nws txawm cia li caiv kiag tsis kam yug me nyuam li lawm. Ces thaum no peb tus niam ntxawm hauv tsev uas tuaj nrog kuv nyob nyob ntawd nws thiaj hais rau kuv tus nyab ntxawg hais tias, nyab na, koj saib koj tus niam laus los yog koj tus niam tij ntawm no ces koj txhob ua ib yam nws na. Peb Hmoob lub neej qub qab thaum ub mas tsis muaj tsev kho mob, ces yog thaum yug tsis tau me nyuam li ntawm no, yus hais lus saib tsis taus yus niam pog, ces yog khaum yus, yus thiaj yug tsis tau me nyuam. Ces yuav tsum tau los ntxuav niam pog sab tes rau yus haus xwb mas thiaj yuav yug tau. Tab sis tsam no nws muaj tsev kho mob lawm ces phais xwb los yeej pab tau thiab. Tab sis yog koj phais xwb ces yus ua rau koj phaj nyaj lawm. Es zoo tshaj ces kom nej cov ua nyab tsis txhob hais lus saib tsis taus tus ua niam pog. Peb cov poj niam Hmoob ces yus ib leeg yeej tau ua pog ib zaug na. Es ua siab ntev, peb ua neeg nyob los laus li koj niam peb no lawm, yeej tsis muaj pes tsawg hnub nyob es kom kav tsij ua lub siab ntev es los hlub koj niam thiab koj txiv nkawd. Ces thaum ntawd kuv tus nyab ntxawg txawm ntshai thiab, ces nws thiaj tham qhia rau tus niam ntxawm hais tias, tos li nws ho tsis hlub tus leej niam los twb yog tus niam laus los yog nws tus niam tij hais tias leej niam nkawd txom txom nyem thiab leej txiv yawg los quav quav yeeb es yog nws tsis ua phem ces nkawd tsis tau tawm tsev thiab nkawd yuav tau nyob koom ob tug laus. Ob tug laus los laus laus tsuas yog muaj mob, ib ob hnub twg los muaj mob thiab tsis tas li ntawd los tus leej txiv yawg quav quav yeeb kawg nkaus. Yog kuv ua siab zoo ces kuv yuav tau koom ob tug mus ib sim, es kom kuv ua phem phem es nkawd thiaj muab kuv tawm tsev es thiaj li tau zoo nyob tau zoo noj, es thiaj li tsis tau koom ob tug laus no. Ces tab tom kuv ho los tom thawj ntawv thiab ces kuv txawm los hnov tus nyab tham li ntawd qhia rau kuv tus niam ntxawm. Ces kuv mam paub hais tias qhov ua rau kuv tus nyab ntxawg tig los ua phem rau kuv yeeb vim yog nws pheej mus nrog tus nyab hlob nyob es tus nyab hlob qhia tswv yim tsis zoo rau nws lawm. Yog li no, kuv thiab kuv tus txiv wb los kuj txom txom nyem thiab ua lub neej quav quav yeeb, ces thiaj ua rau tej nyab lawv ntshai yus kawg nkaus li. Los twb vim yog kuv tus txiv nws muaj muaj mob kawg nkaus, es wb thiaj li cia kuv tus txiv haus yeeb, es thaum kawg wb lub neej thiaj li txom txom nyem li tam sim no. Wb twb ua neej laus lawm los ua cas nim tu tu siab kawg nkaus li. Yog li no, kuv muab txoj neej neeg ntawm no tham los tso tseg li ntawm no xwb yom. Yog tias kuv ho tham tau qhov twg yuam kev no los thov koj tus uas muab tuaj ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv ua tus hais thiab yom. Yog li no, kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau uas koj tseem muab koj txoj neej neeg ntawm no tuaj tham qhia rau kuv tau hais rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv los ntsib nej npaum li no xwb yom, muaj sij hawm no peb mam sib ntsib mus rau lwm zaus. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws nyob zoo.